Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi dawrlar, uvlanr laf, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer puq-ir nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-ir nga. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq navma, nuima saqlaq, nawq-anr taef-a naeq ma. Uqjeq dzarlaer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu Uqjeq dzarlaer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mqtav ghaqkhaer gar mr-eu garkawv mae. Heu-aq, Kalizaq jan-eu garkawv mae. Mqtav ghaqkhaer aqdui-anr taqguv laer aerluf-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae, taqguv laer aer-eu dawq, 365 pov aertaq-eu gar yamawr-eu ma. Heugar hawngae, tiqnan tiqpov-euq gharduq tsaq-eu mae. Tiqkhof bala 12 shiq byan-awr, bala 12 shiq-eu tiqkhof 365 nan byan-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer hawngae, taqguv laer aertaq-euq 365 pov khoer-aq, tiqnan tiqpov-anr tsaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bidaef le-eu aryamq tsaqlar ngae, teungae yamq-anr mqtav ghaqkhaer tsawrhaqzaq jawrgar oe-awr taqguv laer aernaeq-eu heu oeq ghaq mae. Tiq ghaq pirma Zaqkaqlir mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Maqli mae. Smr ghaq tiq ghaq Yorsaev mae. Oeq ghaq tiq ghaq Yawrbo zaqdeuq mae. Heu oeq ghaq-euq garkawv aqdui ghovshaw nyani, Jarlif lafkhoer yawmuiq-aer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu oeq ghaq-anr taef-aer maqngeur-a. Aqdui-anr khawf taqguv laer aerluf mae. Aqdui aqjeq-anr guv-eu te. Maqbaw maqya le gar guv le laq? Maqlaeq hmqdan taqnya laer guv-eu le laq? Maqngeur nar, guv-eu lafkhoer taef-aer yawdaef daefluf-eu le laq? Maqngeur nar, noeqtmq-eu lof-aer maqjav nga laer noeqshaq-awr noeqguv-eu le laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, tiqjeq-anr-iq guvkhar maqya-a. Uqshoe aer dzeur yaf-euq mqtav ghaqkhaer oe-awr taqguv laer aernaeq-eu tiq ghaq Zaqkaqlir mae. Zaqkaqlir aqnyaf dzerzaq nyiq ghaq luf mawqle ngae keuvni zaq tiq ghaq-iq maqjawr-aq. Teu uqtaf, Zaqkaqlir-euq nymrdanq-aq, maqbaw aqma mae. Teumirnae, Zaqkaqlir zaq tiq ghaq-iq maqjawr-aer, yaqnuiv nyir luf mae. Tiqnan-aq, aqyawf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr le-awr, yawshawr jeq dof-awr damq-awr lawrnaeq luf ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf-euq maeqshi dovle-awr, dawq ngaeq-eu gar yagaq ngae, pyar laer cawqguv ir-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Zaqkaqlir-or, taqguv. Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr gaqluf mae. Teumirnae ngar nawq-anr laqkhaq caer-eu dawq cafgaq le-euq ma. Nawq-euq nymrdanq nawq-euq gharduq aqli tiq li ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yorhaq laer myanrnaeq de laer aernaeq-eu mae. Zaqkaqlir-euq aqli Yorhaq heughaq, Yeqsur-euq gharduq garma laeqhmq-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 13, yawhuiq 1 yawnyir 13-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Nawq-euq nymrdanq aqli tiq ghaq ciq-eu mirnae, nawr laqkhaq caer duidui taef-a. Teu uqtaf, tsawrhaq ghawqmya ghaq khawf laqkhaq caer taef-a. Aqyawf-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawhuiq yawmawr ghaq pyeuflar taef-a. Aqyawf-aq, aqgaf jav uir hawr-eu yaeflar-eu jeq tiqpawf-iq maqdzaq maqdawr-a. Aqyawf-aq, daefle ngae nae muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni anr taef-a laer aernaeq-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Maqli mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 28-anr hawsher. Yawhuiq 1 yawnyir 28-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Maqli jawrgar oe-awr aer-eu, Guiqlanq yawr huiq-eu zaqmiq-or, nawr guiqlanq huiq luf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-eu mae. Maqli-aq, dawq khoerdawq gaq ngae, nuima lafkhoer zanqdui dui le-awr, dawq ngaeqghae naeqlaf-eu heu aqjeq aermawf-eu nga laer noeqngae maqdov-aer tsovler taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Maqli-or, taqguv. Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-eu mae. Nawr aqnyir pile-awr, aqli tiq ghaq ya ciq taef-a laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer Maqli dawqpov maqjav-a. Miqyaer nae kharbi keuvle-euq jeq ngar hageuf ma laer aernaeq-eu mirnae, Maqli khoertav Miqyaer-euq baoq keuvle-awr, Miqyaer-euq baoq baqdanae Maqli aqnyir pile-awr, yaqyo tiq ghaq ciq-awr, Yeqsur laer myannaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli-anr taqguv. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aernaeq-eu mirnae, mqtav ghaqkhaer-euq dawq-anr Maqli jan-awr narhaq geuf-eu mirnae, mqtav ghaqkhaer Maqli naeq-aer ghawq-ir-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr ghaq tiq ghaq Yorsaev mae. Yorsaev-aq, Maqli-anr sheuqdanq dzaq ma laer aercaev taq-euq mae. Aerkhawf, maqsheuqdanq dzaq-a siq. Aqyawfnyaf maqsheuqdanq dzaq minav-aer, Maqli muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae aqnyir piler-euq mae. Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae. Aqyawf nae aercaev taq-euq Maqli aqnyir piler-euq gar Yorsaev yamawr ngae, nuima maqsar-aer Maqli-anr maqpar sheuqdanq dzaq ni, aqcawq-anr maqbi siq-aer byae ma laer noeqnoeq-aer yufluf ngae, yufkhav-awr yufmav mav-eu lafkhoer mqtav ghaqkhaer-anr mawr-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu taqnoeq shaq, taqnoeq guv, taqguv. Aqyawf aqnyir piler-euq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae laer, mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr aershawq naeq-eu mirnae, Yorsaev uqnoeq noeq lar ngae, heu-aq, Miqyaer nae bipyeuf lar-euq jeq law hawr ngaq tawr laer ghovshaw-awr, nuima maqcawv maqnoeq shaq maqnoeq guv ni, laqkhaq tiq caer Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Yorsaev-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr mrcaw-eu mae. Aerkhawf, Maqli zaqnanq maqciq-eu khoerkeuvni, Maqli naeq-aer maqyuf taf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer nae taqguv laer aernaeq-eu oeq ghaq tiq ghaq, Yawrbo zaqdeuq mae. Yawrbo zaqdeuq uqcif paw khawf yarpeuq-anr yawrbo luf mae. Khaqyuif khaqlaq khaqyaer yan-anr gheu dzaq lar gar guvguv-aer jawrgar, mqtav ghaqkhaer oe-awr aernaeq-eu, Taqguv. Nawmaf-euq gharduq laqkhaq caerdawq cavgaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof ghaq daefle mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Kali mae laer aernaeq-eu mae. Yawrbo zaqdeuq mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu dawq-anr jan-awr, Baeqlaeqhaeq meuq lafkhoer jav-eu mawrner kuv-anr khawf-ir ngae, aqdir kakhof ghaq daefle-awr, mawrner kuv lafkhoer mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-euq gar yamawr-awr uqduq tanqnaeq-awr, khoergar nae dovlar nar, aqcawq-anr jagaq jagaq-aer ghoflar-euq mae. Yawrbo zaqdeuq jagar yagaq-eu deuq noeqngae maqdov-aer yanqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aer dzeur laf-euq teu oeq ghaq-anr khawngae, nawr aqgeu ghaq-anr dur-eu nya? Aqjeq-anr guvluf-eu nya? Naef-anr laq? Maqngeur nar, maqbaw maqya le gar laq? Maqngeur nar, noeq-eu lof-aer nuima-anr maqtsaq-eu mirnae laq? Aqjeq pyeuf-eu lawhawr khawf maqya guv-ar. Mqtav ghaqkhaer nawq-anr tiqnan tiqpov aerghaqni taqguv laer aerluf mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq Kalizaq geuf-eu khawf, dawqtawvluf-anr maqbyaer dzae jir-aer, naef-anr guv-eu naef guq ja lar gar guv-eu deuq khawf jawr mae. Narlar nar, nyirpaq savma deuq nae bi haw-eu deuq khawf jawr, dawq baw-awr dawq ymq-eu deuq khawf jawr mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq Kalizaq geuf-eu khawf, Yeqsur-anr paqmaq maqtaq coer-aer guv-eu mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, taqguv laer aerluf mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawr mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu dawqtawvluf, yawoer jeq-aq, byaerdzae jir-awr, narkhanr nanrghof maqjav ni yawqjeq navluf Miqyaer-anr artaq jir-awr, Miqyaer nawq-anr sheuqghae-eu lof-aer nawr yacan taeq mae. Teumirnae, tiqjeq-anr-iq taqguv, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr laer mqtav ghaqkhaer aerluf mae. Uqshoe aer dzeur yaf-euq yawbae ghaq aqsurghaq-a, Zaqkaqlir mae. Zaqkaqlir-aq, Miqyaer-anr ghoe-eu jan-eu, Miqyaer lafkhoer yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr, Miqyaer-euq yawsanr khof-eu maeqnan yawmuiq-aer cantae-eu tiq ghaq mae. Aerkhawf, Zaqkaqlir-anr khawngae, Miqyaer-euq dawq dawqtawvluf-anr maqnar khaqgeu jir-eu gar byacaevni mawrlar-eu mae. Aqjeq-aq, aqjeq-a laer aer nar, aqyawf uqduq tanqnymr lafkhoer Miqyaer-anr yawshawr jeq dofdamq-awr lawrnaeq luf ngae, Miqyaer-euq kuirlaf Gaqbeqlar laer kur-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, Zaqkaqlir-or, taqguv. Ngar nawq-anr Miqyaer-euq dawq dawqcaf dawqjawr mrle-euq ma. Dawq heudawq-aq, laqkhaq caer paq-aer ghae-eu dawq mae. Nawr laqkhaq caer duidui taef-a. Miqyaer nawq-anr haw-awr ghawqshaq gaq-awr, nawq-euq nymrdanq Erlirsaqbaev aqnyir piler-awr, nawq-euq heu gharduq aqli tiq ghaq ciq taef-a laer aernaeq-eu gar, teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta. Ngar khawf mawqle-euq, ngaq-euq nymrdanq khawf mawqle-euq beutawr laer aer-aer maqjan coer-a. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Ngar aqsurghaq nga laer noeq te. Ngar-aq, Miqyaer-euq kuirlaf Gaqbeqlar ma. Nawr ngar aer gar maqjan-eu mirnae, iqnan taf nar, dawq maqngaeq nyani aqjawq bijawq-ir ma. Nawq-euq miqzaq zaqnanq ciq-awr, zaqmyanr myanrnaeq ngae nan maqngeur nar, nawr dawq maqpar ngaeq nya lar laer aernaeq-awr, mqtav ghaqkhaer mq khoertav ghofdav ler shaw-euq mae. Zaqkaqlir-aq, Aer, nawr aer-eu lof-aer ngeur mae laq? Ngar jan ma. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Miqyaer maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Tsawrmawq yaqguq maqaer, yaqciq yaqcu mr-eu aryamq dzeur-euq maqdzeur-euq maqaer, maqbaw aqma maqaer, baw nya-eu aqma maqaer, Miqyaer bipyeuf lar mawf nar, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf janrnya mae laer aernaeq-eu, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf janrnya mae laer aercaeq jan-eu nuima maqanr-aer, teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aernaeq-eu mae. Zaqkaqlir mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu dawq-anr maqjan-eu mirnae, uqduq tanqnymr-anr nae dovle ngae nae dawq maqngaeq nyani pyeuf-ir-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr dawq maqngaeq cawq naeq nya-aer, aqyawfmaf-anr lafjawr taef-aer jawrnaeq-eu mae. Aqyawf nymrdanq zaqnanq maqciq-eu khoerkeuvni dawq maqngaeq nya-aer jawr-eu mae. Aqyawf nymrdanq zaqnanq maqciq-eu khoerkeuvni dawq maqngaeq nya-aer jawr-eu mae. Aqyawf nymrdanq zaqnanq ciq-awr, 8 nan byanlar-awr, zaqmyanr myanrnaeq-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, aqyawf armaf uiqlar-awr, zaq khoerghaq-anr aqyawf aqda-euq tsawrmyanr lof-aer Zaqkaqlir laer myanrnaeq-eu laer ghae-eu mae. Khoerngae, aqma ghaq aer-eu, Teulof-aer maqya myanr-a. Maqya myanrnaeq-a. Aqyawf-anr Yorhaq laer ya myanrnaeq-a laer, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq taq mae. Maqngeur mar-iq, aqdzawq khoerghaq-anr kur-awr bijawr maeq le sher laer aer-awr, Zaqkaqlir-anr kur-awr, Nawr nawqli-anr aqjox-aer myanrnaeq mawfnya laer, aqyawfmaf aqyawf-anr lafjawr jawr maeq ngae, aqyawf sanqbof bof-eu terbyaf sar-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr Yorhaq mae laer bofmaeq naeq ngae, aqyawfmaf zanqler-eu mae. Khoernar, Zaqkaqlir-euq khaqmae panlar-awr, maeqlar juvlar-awr, dawq ngaeq nyalar-awr, dawq ngaeq ngaeq-aer Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ciqmanr-aer jaceuq-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq aqsurghaq-a, Maqli mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar oe-awr, Maqli-or, taqguv. Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-eu mae. Nawr aqnyir piler-awr aqli tiq ghaq ya ciq taef-a laer aernaeq ngae, Maqli aqjox-aer noeq-eu nga. Mar-iq, ngar khaqdzerzaq maqbaw gar, nawr aer-eu lof-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta laer, Maqli mqtav ghaqkhaer-anr narhaq ngae, mqtav ghaqkhaer yawmuiq-aer ja shaw naeq-eu mirnae, Maqli, Ngar, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhaq ma. Miqyaer naq-iq bijav ma. Nawr aer-eu jeq ngaq-anr keuvle luf-ur laer, Maqli khageuf-eu mirnae, tiqjeq-iq maqca lar-aq. Smr ghaq tiq ghaq aqsurghaq-a, Yorsaev mae. Yorsaev khawf, nuima maqsar marsar-aer shaqshaq-aer jawr ngae, mqtav ghaqkhaer Yorsaev yufkhav taq-eu gar oe-awr, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawr taqnoeq guv taqnoeq shaq. Maqli aqnyir piler-euq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae pyeuflar-euq jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Yorsaev yagaq-awr uqnoeq noeq lar ngae, nuima maqcawv maqnoeq guv maqnoeq shaq ni laqkhaq caer tavni Maqli-anr sheuqdav dzaq-eu mae. Yorsaev khawf, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu dawq-anr jan-awr, nuikhanr shir-awr narhaq geuf-eu mae. Teumirnae, Yorsaev khoertav khawf tiqjeq-iq maqca lar-a. Oeq ghaq tiq ghaq aqsurghaq-aq, guv-eu lafkhoer yawdaef daefluf-eu yawbo zaqdeuq mae. Yawbo zaqdeuq aqjeq-anr guv ta. Yawqnan navluf, yawqmir navluf, yawqha-euq yanr-anr khaqyaer khaqlaq gheu jaqlar gar guvguv-aer uqcif paw khawf, nanrghanr paw khawf, yawmuiq-aer bosav-awr khawpir luf mae. Uqcif paw yawrkuv-anr yawmuiq-aer tae ur jir nar, larghov yawmuiq-aer piqtaeq-awr, yawbo zaqdeuq-aq, yawrkuv-euq ghovkhaeq nyiq pav-aer yuf-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer yuf-eu nga laer aer nar, smrkhoeq deuq-anr hawr-eu yawr-anr kawfsaef jaq-eu laer sanrlar-euq khaqyaer khaqlaq deuq-anr lofpir-eu mae. Tiqmir-aq, yawbo zaqdeuq jawrgar mqtav ghaqkhaer oe-awr, aqyawfmaf jawrgar yawfle-awr, aqyawfmaf jawr-eu tiqjawq yawshaef byacaevni byale-euq mirnae, guv duidui ir-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aqjeq laer aernaeq ta. Taqguv nymrcif, ngamaf nawmaf jawrgar oe-euq laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu dawq, dawqtsaf dawqjawr mrle-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefler mae. Nawmaf ir-awr aqyawf-anr uqduq tanq ir-awq laer aernaeq le-euq mirnae, yawbo zaqdeuq khawf jan-awr narhaq geuf-eu lafkhoer, aqyawfmaf-euq yanr-anr yarpeuq yarlaev-anr byaertaq yaf-awr haw ir-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu, Mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu lof-aer haw ir kar-eu. Aqdui-euq yawr heugar bijawr yaf ma. Miqyaer haw taef-a laer Miqyaer-anr nuijan taq-euq lafkhoer, aqyawfmaf aqdir yamawr-awr uqduq yatanq-eu mae. Yawbo zaqdeuq khawf, mqtav ghaqkhaer nae aer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mirnae, tiqjeq maqca lar-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Tsawrhaq oeq ghaq-euq garkawv mae. Teu oeq ghaq lafkhoer maqnar hageuf coer-eu ghaq khoertav aqjeq keuvle-euq ta. Dawq maqngaeq nya-aer aqdzawq dzawq ir-eu mae. Tiqpov tiqnav aqdui khoertav khawf teulof-aer keuvle nya mae de. Miqyaer-euq dawq-anr maqjan maqnar hageuf-eu mirnae keuvle nya mae. Taqjaq teu, gordaq teu, Sanqpaq Miqyaer nar bidaef lar. Iqnan ghaq ngar yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nar nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha nuima miqzaq daqmaeq-awq. Iqnan damtaq-eu zawqdui-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nar nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha-euq nuima miqzaq daqmaeq-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.